Kwv tij Hmoob sawv daws hmov tshua, cia rov txhawb ceev pov fwm faj foob tav kab mob. Thủ tướng Chính phủ twb phua tshwm tus cai nyob chỉ thị số 16 hnub 31 lub 3 hlis xyoo 2020 los saum lus cob txhib tswv yim faj foob tav kab mob ntsws COVID-19. Nrog ntawd, huv si ib tsoom neeg yuav tsum twj sib cais hauv 15 hnub, txij li lub sij hawm 12 teev yav tsaus ntuj hnub xiab 1 lub 4 hlis xyoo 2020. Tib neeg hauv thoob teb chaws yuav tsum ua raws nraim txoj cai, twm cais kiag hauv nyias vaj nyias tsev nyias zej zos, nyias nyob nyias tsev, nyias nyob nyias zos, nyias nyob nyias xav, nyias nyob nyias huyện, nyias nyob nyias tỉnh. Cov phân xưởng tsev maiv ua hauj lwm yuav tsum coj ntaub thaiv qhov ncauj, yoom tshuaj ntxuav tes, tsuas tshuaj faj foob thaiv kab mob, raws nraim txoj cai faj foob nom tswv qhia. Ceeb teem txhua leej txhua tus pej xeem tsis tau mus qhov twg, yuav tsum nyob rau ntawm yus tsev, tawm rooj mus nraum zoov yog muaj hauj lwm los sij yom ceev li mus, yam li yuav zaub mov, tshuaj cawm tib neeg. Tib neeg ua hauj lwm tsev maiv, chaw ua hauj lwm yom ceev, tej tsev tsis txwv muag, tej haj hum yom ceev tsis yuam so hauj lwm. Txhua leej yuav tsum ua hauj lwm thiab nyob sib nrug dav li 2 mev, tsis nyob ua ke coob dhau li ob leeg neeg rov saud ntawm tej chaw ua hauj lwm, tsev kawm, tsev kho mob lossis kiab tom muaj ntau tib neeg nyob sib ze. Thủ tướng Chính phủ twb tshwm tus cai coj txhib kom tsoom pej xeem sawv daws nyias twj paub nyias tab, ceeb faj foob tav kab mob, qhia meej raws cai khai báo y tế twj yeem qhib. Mloog nom tej tswv yim faj foob tav kab mob rau nyias tus kheej, nyias tsev neeg thiab muaj feem xyuam nrog txhua cơ quan, muaj vaj huam thiab tsoom neeg, tej thawj coj chaw ua hauj lwm, chaw muag haj hum ua lag luam faj foob tav kab mob kiag ntawm yus chaw ua hauj lwm, tshwj hwm dag zog rau tib neeg ua hauj lwm kom nyob txheeb lug. Txhua tsab xov xwm thiab muaj lus nug txog yam kab mob ntsws COVID-19, sawv daws hu tau rau cơ quan ua hauj lwm pov fwm faj foob tav kab mob COVID-19 tỉnh Sơn La, tus xov tooj yog 0212366115, lossis hu rau trung tâm txheeb tshuaj txhua yam mob, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, tus xov tooj yog 02123850201. Vim nyias tus kheej, nyias tsev neeg thiab tsoom neeg yuav tsum sib cog koom tes faj foob tav kab mob ntsws COVID-19.